Masang phat pha, phat loupi, phat hoi eipeh uva Pathen min loupi thangvah in umlang. Lha phat, phat chomcha khat Pathen thu a kihoulimna diuvin taona chomcha khat gamang hitiuve. Hallelujah, amen. Kakipah e Pakai, namin kathangvah e. Hallelujah, amen. Pakai Pathen nangma hung kichoisang in lang, kasep Pathen thu hi nangma thu hin chomcha khat ka sermon kahung kihil diu hin, nangma lhangsaptu le hilchentu a hung panga ngailha jouse lhagao malsom chansah dingin, kathuseina ho hi O Pakai nangma seidoh to hung panga, phongdoh to hung panga, mitin lungsunga hi thu nasei a O Pakai, vannoi leiset nangma kipan thu a lhangsap hilou le phat kino ding nangma thu le la jong hi kino tah lhangsap phat nathei ti hoi, mitin lungsunga thusei ding kathu ngailha ho jouse lungkot honpeh ding toh chinga Pakai Jesu min in thum ahi, amen. Sopi u naote ho, tun lhah phat a Bible theng hung sima, ahin thupha hung kilkhom thei thei a um jeh un Pathen loupi thangvah in umlang. Tun lhah phat a Bible chang isim diu, adeilhen u chu ahile Mark bung 16 chang 15 na sim u hite. Chuin aman ajah uva, nangho vannoi leiset gam jouse a cheuvin lang, thilsem mihem namkim jah a hiche kipan thupha hi gahil lhang leuvin. Bible theng sunga Pathen in chanchan phatthei boh peh hen lang. Sopi u le nao, tuni kho hin nang le kei jong hi ama hinna thupha hil lhang dinga, lhangsap dinga eidei hi. Na insunga hin kipan thupha lhang, itobanga nalhangsap hinam? Na insunga hi masapen a missionary na natoh ngai hi. Missionary na katohna dinga hi iti pan kalah ding ham tia chun, polang peh a martyr a gathi a, ahilou le Bhutan gam, Nepal gam a martyr a gathi jong chu ahinan, hijongle insunga dinga hi martyr a ithi ngam u ngai ahi. Ipi jeh inem iti chun ama maicham semna hi ikal u isondoh u ngai ahi. Nang maicham sem jing minu nakalson jing hinam, maicham sem dinga nakipatdoh a phat jousea maicham nasem hinam, nilhah seh, kikhop lou nilhah seh beh le, tia chu nangma missionary loupi tah nahina ding minu, nahina ding mipa, na insung dam ahinam lhagao a, naji nacha dam ahinam, nang mipa naji dam ahinam lhagao a, nachate dam ahinam ti, kikhop lou nilhah seh le hitia chu maicham sema amina tao dinga navaihom a, hitia chu kal nasei a, Bible ho nalah a, thu nasei a lhangsap a, na insunga missionary loupi tah a nei dinga Pathen in eisol ahi. Hijeh chun vannoi leiset sem mihem namkim jah a hiche kipana thu a hil lhangna na hi insung uva hi toh teng lou, insung uva hi toh molso teng lou, u le nao, igam u inam u dam ding, insung uva hi kipan thu a lhangsapna itoh jou lou jeh un, missionary na itoh thei lou jeh un insung uva hi tun chan inam u insung, igam u hi adam thei pon ahi. Hijeh chun amen chu insunga hi missionary loupi tah mipa minu ihi phot u ngai ahi ti hi Christian hinauva thu masapen a ikihil nom u, ngailutna jal a kiseipeh nom u chu ahi. U le naote ho, bil ten gel leu chun lhagao lama kalchoina, ama hinna thupha ga lhangsapna dinga kal gasei toh, ahilou le gasom a kikhom taute, Pathen thu sei kit taute, tao kit taute tia vai gahom hahsa tah ahi. Ajeh chu ikidoupiu Diabol hin aja lou pon. Hijeh chun mi kholai leng hungin ahilou boina jat chom chom phone a konin kihe jin ti. Insung kikhopna maicham sem tang kati ti. Hiche hon boina neo neo phone a kon meeting ding ahilou le sena ding hi hung um jing jing ahi, ahinla hiche lai lah a chu pungkah chakhat cha hung. O missionary gam a dinga chu kipan thupha insunga hil lhang a natoh jing ngai ahi. Chuteng chu Christian insung isem nau missionary ihi diu, missionary loupi tah minu nahi diu, insunga hi missionary loupi tah a na itoh phot u ngai ahi. Chuteng le igam u inam u insung adam ding ti hi seinom ahi. Tuni phat a hin u le naote ho gel ten gel u hite. Cha le naote ho, nu thu pa thu ingai uva hi chu missionary loupi tah nangma nahi ajeh chu phone ho message ho theng cha cha nasut a, Facebook ho a theng cha cha Pathen thu ho nasei a, najih a, hita na post jing jing teng le, nanga kona midang naloi khat nan ngaisang a, nangma chu missionary loupi tah nahi thei ahi. Jesu nunga gollhang lai a missionary natoh nau. Message, SMS theng cha cha jih a Pathen thu ho hi. Hita chu Facebook ho a post ji ding ahi. Chuteng chu missionary natoh khat ahi kit e. Khulanga martyr a kathi ahinla thupha kaphon khel jong chu ahinan, hijongle mun le mun a hi missionary na natong thei ti chu tun lhah phat a hin isei nom u ahi. Hichun insunga dam theilou, igam sunga dam theilou, inam u sapset ichan nau, insunga missionary na itoh jou lou jeh u, insunga minu, mipa, cha le nao kipan thupha hil lhang, ihil lhang theilou jeh, lhang sap jou lou jeh un, chate le nao tamtah hi chonset thina, kulpi lama chun akijot in, thikhol khol lama kaimang in um in, agilou pa soh le sal in hiti chun mollem in aum ji tauve. Ngai changai pangai tichun tamtah hi chan lo ji tau. Ijeh inem itile nangma kipat toh gamthim gam a dinga nahil lhang theilou jeh in tuni chan hin na insung dam ahi nam phat hin geisang ahitai, u le nao te, ka insung dam ahi nam, kaji kacha dam ahi nam, lhagao a. Ama hinna thupha hi mitin na seiphong a vahchoi la sa a. Teng chule gitlouna thujah ho, insunga thunoh bou tam, leigam a natna hise, ahilou thil dang dang ito lai jong, aphat ahi teng kipan thupha hil la, lhangsam a insunga ngailutna nei tah a lhilong a itao ji phat ahitai ti hi. Leigam a hin chonset gitlouna hi kino tan, eiho insunga hin nu le pan mopohna lentah inei uve. Ama hinna thupha lhangsam a kino tah a vai ihom u, ama hinna thu ho ilhangsap phat ahitai ti hi. Hijeh chun nang ho cheh uvin lang, vannoi leiset thilsem mihem namkim jouse hiche kipan thupha hi gahil lhang u ti banga chu, insunga kipan thupha hil lhang u hite ti hi isei nom e tun lhah phat na hin. Chuteng le insung hung dam teng le igam u, inam u, society u, ikho iveng u hung dam intin. Teng le lhagao malsomna ichan diu ti hi. Tun lhah phat na hin u le nao te ho gel tah in gel tah, abul hi insung ahi, insunga hi missionary natong phot u hite, thil phacha cha, theng cha cha sei, phacha cha tong u hite. Nu le pa thu ngai u hitin, tichun nangma chu lhagao malsomna nahung chan na dinga chun, missionary nangma a kona midang khat malsomna chan thei, nanun chan hoi chu midang khat namusah ngai ahi. Hichun mi hina jong aphacha cha, atheng cha cha, ahoi cha cha kivet phat ahitai. Teng le nang jong min nang ahoina, nang phatna, nang mi nabol theina lai lai a chu min navet ding ahi ti hi seidoh nom ahi. Hichun mi phatna cha cha sei le a, ahilou le hita chu lhang mi bol theina lai lai ho sei a, ahi mona, ahi theina lai lai a vet jing hi phat ahi. Jong chu missionary natoh khat ahi. Eiho, eiho te chu kidem, kiseiset ti ho ipailhah diu. Ti koimacha hi chamkim aumpoi, hijeh chun nangman jong mi phatna cha cha, min jong nang phatna cha cha navet a, ama phatna cha cha nasei a, nangin jong, aman jong mi phatna cha cha asei a, nang jong mi phatna cha cha nasei ding. Hijong chu missionary natoh loupi tah ahi. Hiche seidoh nom e, u le nao te ho, tun lhah phat hin gel tah in gel un, insung uva hi masatah in missionary natong phot u hite ti hi Pathen mina molchom tah a kitilkhounau thu Pathen in chan chan phatthei boh peh tauhen. Amen.